pemberian fee dari proyek pemerintah melalui dana aspirasi? Bagaimana hukum mendirikan bangunan sekolah pada tanah yang diwakafkan untuk dayah? Yang pertama, jawaban Bang Walid di Samalanga, dan yang kedua sekaligus nak jaga ini kembali. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Baiklah, pada uroe nyang sangat amat berbahagia dan paling bersahabat, uroe nyoe uroe pertemuan silaturahim massal yang sebesar-besarnya di Aceh, diberi kesempatan oleh Allah, keadaan yang tenang, di mana membahas ilmu-ilmu untuk dapat kita amalkan, maka satu rahmat dan nikmat Allah itu seyogianya kita mengucapkan alhamdulillah. Rahmat dan sejahtera ke haribah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat terhormat, karena geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng le that istilah. Kaya istilah ureuëng Aceh. Bagi ureuëng nyang punya ilmu, ureuëng nyang gurée-gurée, le that istilah. Meunyoe di Jawa, sikrek sagai tameurét kepada yang terhormat Bapak Kiai, khalas semua. Karena kiai nama ubena ureuëng nyang na ileumèe. Tapi meunyoe di sinoe di Aceh, le that. Yang terhormat kepada Abuya yang ka berhadir, na Abuya. Dan kedua, yang terhormat kepada Abu, nyan na, Abu di Lamkawi, Abu Tanjung Bungong, Abu di Dicut, dan Abu dan Abu di Blang Jurun, dan Abu di Paya Pasi. Lheueh Abu kepada Abi, kepada Abi Daud Hasbi, droeneuh bak geulantik selaku sahabat perguruan ataupun pendidikan di Sabudin. Droeneuh nyang mat pesantren Sabudin. Lheueh Abi, lheueh Abi di Sabudin, nyan Abi di Luang Angén. Dan peugah, lheueh Abu Abi. Abu Madinah. Lakée meuh beuna. Awai. Ka lheueh. Abu ka lheueh. Abi ka lheueh. Ayah hai. Ayah jadi. Na kepada Abon. Abon di Kuta, Abon di Pandi. Na di jak Abon di Seuramoe Aceh. Sudah baca. Mana? Nah, oleh nyan keuneuk ban, keuneuk ban, nyan keu Mualem gurée. Ben putih sawer nyan Mualem. Mualem gurée bahasa di Arab, Mualem. Nah. Karena Mualem nyan sifat Allah tu. Jangan main-main. Allah yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Allah nyang peurunoe kitab, Mualem. Dan Mualem sifat Nabi. Bu'istu mu'allima, diutusan aku sebagai muallim. Nyang inoe lagi muallim je. Nyang keu bre-bre keu muallim tanyoe. Leh na keunan di menut. Nyang bèk dua keumau. Alhamdulillah ka dua buya kan. Ka beutôi kan? Iya, buya. Ada Abuya Mawardi Wali dari Banda, dari Jawa Neng kan? Ureueng Aceh lengkap tu. Abuya, Abu, Abi, Abati, Abatam, Aba, Walidi, Walidah. Yang tuan dan Walid sekalian. Yang Walid tingkatan kamoe. Ka. Nyong ka jaga. Ha. Ulôn tuan lakée meu'ah siareue jih. Beuklam nyang peurtama geulakée kuliah suboh. Hase pukul 12 malam baru woe dari Pidie. Lakée meu'ah maka geuwakili lé Abu, lé Abi, Abu Daud. Nyan terima kasih that. Droe jroh that. Ya. Nyang keudua, barong tuan saweue Abu Blang Bladeh. Nyoe nyang wajéb lôn peugah. Neuamanahkan lé Abu adalah lhèe. Tri wasiat. Lhèe boh wasiat. Peusanan Abu. Wajéb lôn sampaikan. Pertama, hai Guzari neupeugah lé saleuem lôn kepada para hadirin di Dayah Paya Pasi, kepada para abu, para buya, pada bati, pada ayah. Saleuem lôn deungon lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nyan kadang cara buet saleuem nyoe hana soe beukah lom. Ben meunan, alaika wa alaihi salam, ya, Bu? Oh, Bu, dah buka kalah laén, nyan hana ban. Ada buka kalah, kuin, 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 kuin. Oh, tadi menang bolong. Bèk nyan, bèk, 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 nyan na sah tu. Nyan jaweueb, alaika wa alaihis. Arti kata nyang sampai dateueng Abu Peukheun, Abana, Abana, Blang Abu Tumin di Padi, di Peukheun di Banda, jawab. Amanah Abu tu di Banda Aceh, hai Guzari, peuék saleuem lôn kepada para hadirin, para teungku, para abu, ulama-ulama yang hadir dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Nyan baru, nyan keunyaman. Di cara tu saleuem gop na, biar waalaikumsalam. Jadi, jinoe lé awak kon lagèe nyoe, that cara tu jinoe. Ah, puléh-puléh cara nyan. Apa? Nyang keudua, neupeusan bak ureueng nyoe, bak ureueng deungoe dan bak ureueng nyang peugah. Ureueng nyang meuneupeugah, nyang deungoe, para mu'tamirin, para hadirin, para hadirat, dan kepada para abu, para ulama nyang putôh peugah makalah atau peugah huköm, sipeue lah, yaitu beuikhlas. Alhamdulillah. Karena ikhlas adalah ummul maqamat, ni boleh. Ikhlas adalah induk pokok segala maqam. Hana arti tapeugöt meuhana ikhlas. Abéh péng meureubèe-reubèe keupeue meuhana ikhlas. Abéh péng meureubèe-reubèe bahkan juta nyang abéh beuikhlas, nyang neudeungoe droe beuikhlas, nyang teungku peugah pih beuikhlas, bèk pakai keunong droe hana peugah. Nyoe lagèe masalah peuduek droe bak jalan. Keuputusan jameun hana peuduek droe bak jalan, tapi meunan peuduek droe bak jalan. Oh, karena péng jameun, itu tidak ada ikhlas. Meunyoe peugah hareuem ataupun hanjeuet, bèk peuduek tu. Boh na can, boh na can. Meunan cit lagèe haba bu ayah keunoe. Bèk kawin, hanjeuet bloe, bèk bloe. Iték abéh. Oi, jom hak iték, jom. Bèk tem tak bèk nyang agama, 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 dah agama laén. Nah, lagèe nyan. Nyoe kan ijip, beu-Islam, beu-Aceh, dan beu ini. Itu bèk huköm nyan. Bèk meunan tu, bèk teungoh-teungoh meuiman. Nyoe donya ka akhé tu. Pada boh. Nyoe peue keputusan ureueng nyoe? Nyan digeugodok lé walaupun fatwa menjadi pra fatwa. Ya, ban. Coba. Angkat, angkat, angkat. Angkat. Masalah apa? Angkat. Ha, nyang beutôi. Nyang meunan cit realisasi nyang keulhèe. Ka lheueh tapeutuah. Ureueng agam na bajèe agam. Ureueng inong na bajèe inong. Ureueng agam bèk galak keu galak keu inong. Inong bèk galak keu agam. Pakai busana muslim. Nyan mantong, roh lam dayah utamang bak dayah dong dayah nyoe penting bak. Dayah kamoe, hai teungah tadi. Dia wali murid, dia nyang lu panyang inong geudang laju. Bak tiep that wah nyoe keunan demokrasi walai nyan. Jawaban demokrasi jih peubuet pulang. Bèk lu. Agam ka lôn tuléh na dilarang masuk wanita. Bèk neutamong. Ilôn aneuk, ilôn aneuk neuh, ilôn ka aneuk jeuet neudidik bèk. Nyoe peureulèe rumoh tadi. Maka bak kamoe teumpat ureueng inong hanjeuet tamong ureueng inong, teumpat ureueng agam, pakan agam hanjeuet pakai ureueng inong, pakai inong hanjeuet pakai agam.